Okey, di paparan anda sekarang adalah poster utama kita berkaitan dengan program untuk sepanjang semalam, hari ini dan esok. Okey. Suka untuk saya kongsikan, kalau pelajar-pelajar dapat lihat ada 4 logo di atas poster ini. Satu Maplet. Maplet ni stand for Mara Apple Teacher. So kat sini kita kumpulkan semua guru-guru Mara daripada MRSM, College Professional dan semuanya yang telah mendapat Apple Teacher Certificate dalam grup ni. Okey, kemudian ada logo MRSM, logo Mara dan juga program ini telah mendapat kerjasama dengan Badan Muafakat. Okey, untuk pengetahuan semua, hadiah kita juga telah disediakan oleh pihak Muafakat. Jadi terima kasih kita ucapkan kepada pihak Muafakat Kebangsaan. Dan suka juga saya ingatkan berkaitan dengan tema program kita seperti mana yang telah diterangkan oleh Puan Noreha semalam. Okey, di first bengkel kita, our first workshop berkaitan dengan energy saving, clean water system and green technology. So ini adalah tema yang kita pertandingkan untuk STEM Digital Ideation using Design Process Approach. Okey, dan semalam hari pertama bengkel kita 12 Disember berlangsung malam semalam 9 hingga 11. Okey, kemudian hari ini pada pagi ini workshop kedua kita STEM Design Process akan disampaikan oleh penceramah kita berkaitan dengan build and evaluate. Okey, dan malam ini kita ada satu lagi sesi workshop stunning presentation with keynote. Okey, dan esok pagi workshop keempat dan akhir sekali workshop kelima pada malam esok. Dan suka saya ingatkan kepada semua peserta sekali lagi, project development bermula daripada 15 hingga 29 Disember. Okey, tapi kalau anda dah start buat projek anda, it's very good. Lagi awal anda start, lagi bagus. Okey, anda punya masa yang sangat lama untuk siapkan. Dan suka saya ingatkan, submission of video adalah pada 30 Disember. So you can submit before 30 of December. Okey, itu yang paling baik. Baik. Hari ini kita berbesar hati kerana kita dapat membawa penceramah yang hebat. Okey, Profesor Madya Technologies Dr. Azma Putra daripada University Technical Malaysia Melaka. Okey, Faculty of Mechanical Engineering, merupakan seorang Apple Distinguished Educator ADE, Apple Professional Learning Specialist APLS dan juga Apple Teacher. Okey, hari ini Dr. Azma akan bincangkan lagi 2 design proses yang kita dah bincang. 2 yang pertama semalam bersama dengan Puan Noreha, dan hari ini semalam explore and plan, hari ini build and evaluation akan disampaikan oleh Dr. Azma. So semua pelajar, saya ingatkan anda semua, jangan malu untuk bertanya. Ambil kesempatan ini untuk tanya Dr. Azma sebanyak mungkin. Okay, Dr. Azma dah bersedia? Okay, Cikgu Syuk. Alright, so jom kita mulakan. Saya akan pass pada Dr. Azma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oke, jap. Baik, terima kasih Ustadz Syukri karena ini ya sebagai moderator pada pagi ini untuk memandu acara. Yang saya hormati para cikgu-cikgu dari MRSM semua, dan terutama sekali yang saya cintai anak-anak sekalian. So hari ini adalah sharing session atau workshop kedua berkenaan dengan STEM Digital Ideation Workshop, yaitu Build and Evaluation. Oke. So cikgu perkenalkan dulu nama cikgu Profesor Madya TS Dr. Azma Putra. TS itu bukan Tan Sri. Itu adalah ini ya, profesional, dia macam professional recognition, dia teknologis dia. Maknanya dia teknologis, bukan Tan Sri. Kadang-kadang kalau cikgu ini ke hotel juga dia panggil cikgu Tan Sri kan ada TS. Bidang cikgu adalah vibration and acoustics, dan cikgu
dari Faculty of Mechanical Engineering, University Technical Malaysia Melaka. Distinguished Educator sama macam Cikgu Syuk, dan Professional Learning Specialist sama macam Cikgu Syuk juga. Okey, baik. So kita akan relax saja pagi ini, dan cikgu lebih banyak tunjuk pada contoh-contoh supaya dia punya ni clear. Pasal yang semalam the first and second one, explore and plan tu Cikgu Noreha dah banyak explain. Tapi cikgu hari ini akan sentuh juga sikit supaya nanti masa dia masuk dalam build and evaluation tu dia agak smooth sikit. So kita akan repeat balik sikit je, dan hopefully itu baguslah supaya dia anak-anak semua nanti boleh lebih faham karena dia melekat karena kita sering repeat, dia lebih inilah nanti. Lebih konsep itu lebih melekat. Ini adalah mostly the content adalah konten, cuma cikgu ada tambah sana sikit sana sini. Okey, design proses. Ini sepatutnya karena dah kita repeat banyak kali, so dia sepatutnya dah terhafal. Okay, design proses. So yang pertama adalah explore, yang kedua plan, tiga build, yang keempat evaluate. So explore itu apa dia? Explore apa dia? Ini kena betul-betul ini dia bukan hanya kita hafal dia punya 1 2 3 4 tu, tapi kita kena tahu isi dalam dia apa. So explore tu, so motivation, find problem and literature study. So ini kena kuat. Yang pertama ni, kalau kita nak buat design proses ini betul-betul kena kuat. Karena kita nak solvekan 3 benda tadi. Kita nak contribute pada solving 3 benda. Apa ini dia? 3 benda tu. Clean water, energy saving, satu lagi apa? Green technology. Ya, green technology. So, clean water, energy saving, dan green technology. So, kita akan contribute pada 3 benda itu. So, sekarang kita kena find dulu motivation kita. Kita nak buat project, maknanya kita kena contribute untuk solving problem yang ada dekat persekitaran. So, ini sebenarnya yang kita kena start dari sini dulu, dan betul-betul problem tu betul-betul betul-betul kuat. Maknanya apa yang kita buat tu, kita akan at least contribute something to solve the problem. Walaupun kita tak wujudkan dia nanti secara ini, tapi kita nak the young minds ni, awak semua, anak-anak semua, sebagai generasi yang muda, so kena berfikir kritis. Critical thinking tu kena ada, dan kita kena latih dari sekarang, sebelum nanti kita masuk ke jenjang yang lebih tinggi lagi, masuk ke university, jadi scientist, ada nanti yang jadi masuk dalam government, jadi untuk buat policy, decision dan sebagainya. So critical thinking ni kita kena build dari awal. Okay, so motivation tu penting. Explore, dan kita betul-betul find apa problem statement dia yang kita kena selesaikan. Okay. Lepas tu problem statement tu betul-betul problem statement yang kita buat sendiri, atau memang ada secara real tu ada. So dia kena literature study tu kena kuat juga. Maknanya problem statement tu kalau kita nak selesaikan masalah energi ada satu dekat kampung yang betul isolated, apa dia punya ni problem statement tu apa? Sama ada problem statement tu dia berlaku secara lokal ataupun berlaku secara nasional. Apa data yang menunjukkan tu? So itu semua kena ilmiah. Mana nanti nanti kita akan highlight lagi di detail, tapi ini Cikgu Noreha semalam dah highlightkan. So either kita ambil dari newspaper ke, atau dari artikel, atau dari TV dan sebagainya, berita dari TV dan sebagainya. Okay, so plan yang kedua. So selepas kita dapatkan motivation dan problem statement, so kita kena fikirkan apa methods yang available yang sekarang dah ada.
Okey. Metode yang sekarang dah ada apa? So yang ni juga kita kena kritikal. Metode satu apa yang dah ada, apa kelebihan dia, apa kekurangan dia. Metode dua dah ada, dekat market ni dah ada, apa kelebihan dia, apa kekurangan dia. Okey. So dari semua yang dah ada tu, apa kurang dia? So apa kekurangan dia, kita isi dekat situ. So makna what is the loophole dari segala yang dah ada sekarang ni. So kita isikan dekat situ. Kita nak propose untuk tambah baik dari apa yang dah ada. So resource apa yang kita punya? Okay, resource apa yang kita punya? Lepas tu macam mana kita nak apply kan STEM application tu? Okay, science kita integratekan science, teknologi, engineering, and mathematics dalam kita punya solution. Okay, so satu dua Cikgu Noreha dah explain secara detail. Tapi nanti kita tengok lagi contoh-contoh dia. So kita kemudian masuk pada build. So pada build inilah kita, apa yang kita plan kan, kita kena tunjukkan. So kita kena, kalau dalam real life, kalau kita nak buat betul-betul produk yang betul, dalam real life dia akan manufacture, produk itu akan buat dan sebagainya. Jadi, lepas tu test dekat, betul-betul dekat ini, dekat application. So kalau let's say buat apps, so buat apps tu kita dah plan macam mana nak buat app, data apa yang kita ini, kalau customer tap ini, so dia pergi ke mana dan sebagainya. Itu buat apps Maknanya build tu dah mulai bangunkan di apps Bangunkan di apps ni secara software, bangunan di apps. Lepas tu nanti keempat baru evaluate. Evaluate maknanya bagi pada customer, nanti customer akan mungkin customer bukan customer yang betul-betul dulu Maknanya sebelum kita jual, mana kita kena test dulu, kita bagi ke berapa orang dan mereka akan evaluate, bagi feedback dan sebagainya, apa yang kena improve dan sebagainya. Dan kita sendiri pun akan tengok juga. So itu evaluate. So yang kita buat sekarang ni pada tahap 3 build. So kita kita tak akan bangunkan the product which is real, pasal kita masa tak ada dan sebagainya. Tapi awak semua kena betul-betul tunjukkan how your idea is working. Macam mana idea itu bekerja. So ini kena animate. Yang ini sekarang ni kena, awak semua kena animate dan awak kena kreatif untuk tunjukkan your STEM idea itu macam mana bekerja. Okay? So kat sinilah nanti awak kena pakai Keynote untuk buat animation. Lepas Keynote awak export pada movie masuk pada iMovie untuk jadikan dia movie, masukkan voice over, masukkan GarageBand kalau ada sound effect kalau memang nanti ada nak pakai clips juga boleh dan sebagainya. Okay, so ini the next session nanti. So cikgu-cikgu nanti akan share macam mana nak buat Keynote, iMovie, GarageBand dan sebagainya. Okay, so kita akan tengok contoh-contoh kawan-kawan awak dari sekolah lain yang buat macam mana the idea. Okay, so evaluate mungkin tak sampai pada tahap ni, tapi nanti boleh evaluate secara sendiri juga boleh, atau evaluate nanti tahap ini akan berada pada juri nanti yang akan menilai awak punya kerja. So, nanti juri itu akan bagi feedback. Dalam kes ini nanti ada hadiah Cikgu Syuk untuk murid-murid punya output ni nanti akan ada, kita akan menilai dan akan ada hadiah kan, siapa yang menang Betul, Doktor. Atau semua dapat hadiah yang buat? Ada. Saya hanya boleh gelak aja. Akan pilih 1, 2, 3 macam tu Yes. So nanti dalam tahap itulah evaluate itu akan berlaku. So apa kena improve dan sebagainya. Okay. Baik. So kita tengok yang pertama explore So cikgu pergi cepat sikit. So every idea tells a story, and behind that story there is an inspiration. Exploring your motivation, engaging with the problem. Itu adalah the first step in design thinking process. Makna motivation ni kena betul-betul. Coba kita tengok sekarang video ni. Agak-agak awak boleh dapat tak motivation dia apa? Imagine a typical lunch with your favorite asam pedas tenggiri.
After finishing the lunch, you are usually gonna do the dishes, while the solid waste are usually go to the dustbin. The liquid waste, such as the asam pedas gravy, is usually dumped into the sink hole. Okay, so ini adalah introduction dari motivation. Maknanya sebelum kita reveal the motivation, video ini video yang awak kena tunjuk dulu. Oke, masa nanti kan output dia video ya. Awak nanti dia output video ya. Makna dari awal tuh nanti akan cerita pasal motivation dan semuanya. So this is the good thing untuk conditionkan the readers ya. Maknanya kalau kita nak share pada orang akan tengok ni, oh, okay, problem dia adalah the behavior of most of us ya. Maknanya kalau kita ada culture kita, makanan kita berminyak maka kita mostly berminyak dan sebagainya. Lepas itu kita buang biasanya yang sisa-sisa nasi dan sebagainya kita buang dekat tong sampah, tapi yang minyak-minyak ini kan dia biasanya orang yang dah senang tuh terus masuk dalam tuh, basuh sekali dengan air itu kan masuk semua dalam minyak gitu kan. So dia akan create FOG nanti, fat oil grease yang akan sumbat dan drainage dan sebagainya. Oke, so video jangan boleh kami punya motivation adalah bla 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 pakai teks ya. So dia bagus terus dengan video. So dia tell a story ya. Instead of kita start dengan teks, kita terus explain. Kami buat project ini yang bertajuk ini, motivation dia adalah untuk ini. Okay, so it's not a really good story ya. So story itu kena start dengan cerita macam ni lah. So ni you punya creativity, awak punya creativity untuk buat the video. So ini ada step-step yang Dr. Juf my colleague tu buat. So pakai iMovie. Ini semua nanti akan cikgu session berapa? Session 3 atau session 4 nanti ya. Keynote dulu pas sama iMovie kan. So ini step-step dia lah, cuma nak buat dan sebagainya. Oke, so ini detail. Cikgu akan skip. Ini green screen, green screen ya untuk tempatkan tadi Dr. Juf tadi dekat sinki ni, duduk dekat sini kan, pakai green screen dan sebagainya. Ini markah dia tinggi nanti ya, masa penilaian kalau awak buat creativity macam ni, dia markah dia akan tinggi nanti lah, ya, karena dia tunjuk the creativity. So it's not just plain macam ni aja, tapi kalau ada tambah green screen, ada orang kat sini duduk, itu tunjukkan creativity lah, so markah dia lebih tinggi. Oke. Ini juga yang masa buang sampah tadi ke tong sampah kan. Alright. Ini pakai Kino nanti nih semua cikgu akan explain. Oke. So masa jelaskan motivation, kita kena includekan data from reference to support your problem statement. Tadi problem statement dia apa? Banyak orang buang behavior. Kalau ada data yang ilmiah, kena tunjukkan. Either dari newspaper ke, dari articles, magazines boleh, books boleh, dari polling boleh. Kalau kita sempat buat polling atau interviews boleh juga. Kalau yang berkaitan dengan orang banyak buang minyak masuk dalam sink itu, mungkin ada data-data yang tunjukkan biasanya produk-produk yang dah available dekat market itu kan dia ada data dia kan. Mungkin boleh ambil dari situ. Okay, so sebagian besar dekat rumah tu apa problem daripada sink yang sinki yang drain dia tu ini ya block so itu dikarenakan karena minyak dan sebagainya, itu boleh kalau ada data tu Oke. So masuk pada plan. So itu motivation tadi ya. Kena clear dia punya problem statement. So masuk pada plan, kita akan explore option. Kita akan tengok different perspective dan push beyond obvious solution. Yang paling penting dekat plan ni adalah apa dia?
kita kena compare what are the available product in the market. So kita tak boleh datang simply out of the blue, kita nak selesaikan masalah tapi kita tak tengok apa yang dah available. Okay, so ini adalah proses penting dalam design thinking dan design proses. Maknanya kita kena tengok dulu apa yang dah available, yang to solve the problem. Kalau dah ada tu, kita nak improve dekat mana. Ini paling penting. Kita tak ada tiba-tiba aja kita nak propose something, padahal sebenarnya itu dah available dekat market available. So contoh, unplugging kit ni kan yang pakai tangan tu. So yang di bawah dia rubber, lepas tu kita kena pakai force kita untuk apa tu? Untuk push dia supaya dia yang block tu boleh ini. So apa kekurangan dia? Dia work manually by hand, ya. Tapi dia ni temporary solution, ya. So once dia clear, lepas tu nanti behavior kita datang lagi untuk buang minyak dan sebagainya. Lepas tu block lagi, pakai lagi ni, ya. So ini very temporary solution. Lepas tu oil release to the drainage, ya. Maknanya oil makanan dari makanan kita tu terus lepas ke longkang. Lepas ke longkang, dan what happen kalau dah lepas ke longkang, so dia akan mengganggu aquatic life dekat longkang dia. So kita senantiasa nak longkang kita bersih, air dia jernih dan semua, ya. Kalau tengok dekat Jepun tu, dia punya longkang tu bersih dan sebagainya. So itu yang kita perlu tengok, ya. Macam mana longkang dia orang tu boleh sampai bersih, air dan jernih, ikan-ikan tu memang hidup secara normal dekat situ, ya. Apalagi produk available yang biasanya orang pakai, dia pakai ini kan, dia pakai chemical, ya. So chemical ni tujuan dia untuk pecahkan minyak tu. Minyak tu dia akan menggumpal, ya. So dia pakai solution ni, dia pakai chemical ni untuk pecahkan minyak tu supaya inilah unplugging liquid. Saya sebut ni nama dia. Okay, so use of chemicals yang ini juga temporary solution juga. So oil plus dengan chemical dia release to the drainage, ya. So mana dia masuk juga dalam longkang sama. Ini sekali juga dengan chemical yang kita pakai ni, masuk juga terus sekali dalam longkang. So ini lagi bahaya. So ini something yang kita kena buat dekat plan. Dan ini semua nanti kena ada dalam video awak masa submit the final product. Ini semua step-step ni kena clear. Dari mulai motivation, dia punya cerita tu apa, kena buat ini sikit, video sikit yang cantik, data-data dia jelas, plan dia apa. Alright. So lepas dah ada tu, okay, kita brainstorming the idea. Apa tadi? How to solve fat oil grease dalam kita punya drainage sinki tu. So kita brainstorming idea. Apa fakta-fakta dia? Oil doesn't mix with water. Satu, boleh. Pasal ni brainstorming je. Tapi ini nanti akan lead pada solution, oil on top layer. Okay, so ini fakta sains kan. Ini dah masuk dia. Ini fakta sains yang anak-anak sekolah semua yang dah dapat education dekat sekolah ni tahu. So air tu dia tak akan bercampur dengan minyak. Dan minyak selalu ada pada lapisan atas kan. So ini fakta sains. Lepas tu apa lagi? Ini brainstorm, impossible to separate it right away. Maknanya kalau kita masukkan, kita buang terus dalam tu, dia ada mekanisme yang terus boleh separatekan. Okay, minyak pergi ke kiri, air terus masuk ke bawah. So, dia tak ada. So kalau dia tak boleh separate right away, maknanya apa? Kita kena buat need to contain first. Maknanya semua tu kena tampung dulu dalam satu maybe satu tank ke, macam tu kan? Kita kena tampung dulu, lepas tu dah tampung tu baru nanti proses tu datang kemudian dan sebagainya. So dia tak terus lepas ke longkang, dia masuk tak lepas ke longkang. So ada tank dulu yang kita nak tampung dulu untuk pisahkan air dengan minyak. Okay, so need mechanical system. So dekat sinilah dia punya engineering tu. Okay, so science tadi, fakta science apa? Oil on top layer, water dekat bawah. So sekarang kita perlu mechanical system, maknanya sekarang ni akan masuk element of engineering. Okay, so brainstorming dua, apa pula lagi? So itu tadi satu, ada dua, ada yang kedua macam mana idea dia. So brainstorming yang ketiga macam mana?
So kita boleh ada beberapa idea. So you can have more than one idea. Dia tak semestinya satu idea aja. So kalau awak ada berapa idea, so kita nak pilih yang mana? Which one to choose? So kita dah ada model 1, model 2, model 3, yang mana kita nak pilih. So yang dekat sini kita boleh pakai Pew analysis. So nanti ni boleh search sendiri Pew analysis. Nanti senang aja, nanti minta explain pada cikgu yang assist nanti Pew analysis. Mana Pew analysis ni kita bagi kategori, okay? Advantages 1, lepas tu material dia 1, harga dia 1, lepas tu apa lagi? So nanti kita bagi markah. Model 1 secara advantages dia ada berapa? Ada 2. Okay. Model 2 secara advantages dia ada 3. Lepas tu yang lain harga dia macam mana? Mungkin yang model 1 lagi mahal, yang ini lagi murah. Itu semua tu kena time to build juga boleh ada. Masa kita nak fabricate tu mana yang lebih ni? Yang ini mungkin perlu masa lebih lama, yang ini lagi cepat. So nanti at the end nanti kita summarizekan semua berapa dia punya total. So markah yang paling tinggi itu kita pilihlah model tu. Okay? So memilih model yang kita ada pun dia perlu juga, dia ada method dia, ada kaedah dia. So salah satu ini adalah Pew analysis. Okay? So nanti boleh search dekat internet, very simple Pew analysis. Okay. So kita masuk pada build. Okay, so ini tadi dari build. Kita kan dah nih, decide your one potential solution. Kita dah decide tadi. Dari plan kita tadi kita dah decide. Ini yang kita pilih. Brainstorming yang ketiga atau model yang ketiga kita pilih. So kita build sekarang. So kita betul-betul udah come up dengan model yang ini. So ini yang Dr. Juf dan tim ini dia come up dengan ini. The process begins when the wastewater is coming into the tank after being discharged from the sink. This process is called a filling up process. Next is the trapping process. First, the solid waste, which is escaped from the sinkhole and get to the tank, will be filtered by a basket. Then, the filtered wastewater is directed down to the tank and later being slowed down and deflected to the top section of the mixture by a deflector baffle. After the wastewater has settled, it would form 2 distinctive layers, of which oil on the top and water at the bottom. A container will collect the FOG, while the filtered wastewater would go through the vertical baffles to ensure that the wastewater is clear from the FOG. The system requires that the basket has to be emptied regularly as well as the container that collect the FOG. Next is the cleaning process. The system will produce concentrated solid trap at the bottom of the tank, in which it requires a flush valve to clean the accumulated trap substance. Okay, so this is the final product. Mana nanti selepas ni awak kena tunjukkan. So ini tampak dari view from ini boleh kita katakan view from the side. Ini tampak dari depan, ini tampak dari samping lah. Dia punya sistem ni. So nanti selepas ni, ini kena explain, kena tunjukkan ini apa komponen dia, okay? Yang ni apa, lepas tu terbuat dari bahan apa dan sebagainya, dia kena detail. Nanti cikgu tunjukkan contoh beberapa yang ini. Okay, so kalau ada sound effect, masukkan sound effect. So ni dia supaya nampak lebih real, masukkan sound effect. So ini macam skema tu untuk pisahkan. So ini nanti dalam session beberapa nanti ada cikgu yang akan explain pasal GarageBand itu, sound effect.
Okay. Alright. Sekejap ya, cikgu akan share contoh. Ada soalan? Kalau ada soalan boleh. Kalau setakat ni di ruangan chat kita masih belum ada soalan lagi, Doktor. Okay. Okay, so ini ada salah satu output daripada pelajar. Perhatikan baik-baik, kita akan discuss. As of February 2021, the current world population is 7. But how about 30 years from now? According to the statistic from United Nations, global population is expected to reach about 10 billion people in 2050. And the major problem is, would we still have enough land for both human development and agriculture field by then? So, in today's presentation, I am going to show you how we plan to tackle this problem. But before that, Assalamualaikum and a very good evening I bid to all the respected judges and Facebook Live participants. I'm Siti Khadijah, the representative from College Genius at INTA team. Let's moving on to the problems. The problem is that limited number of lands caused by increasing human population affecting the agriculture field the most, because 50% of the world's habitable land is used for it. Therefore, in this project, we aim to find a solution specifically for the farming industry. Okay, so apa problem statement dia dekat sini? So dia tadi begin dengan animation ni. Ini awak boleh improve ni, animation ni boleh improve. Lepas tu we aim to dia state the problem statement dan dia paparkan data-data ni. 50% of world's habitat land is used for agriculture, cropland use over long term berapa, okay. So human population berapa peningkatan dia. So problem statement dia apa? Maknanya tanah makin lama makin penggunaan tanah tu makin lama makin ini kan, makin lama makin sempit ya untuk agriculture dan sebagainya. Ya. So kita pembangunan banyak dan sebagainya. So ini kena data-data ni paling penting ya, untuk tunjukkan kita punya problem statement tu yang kita bawa tu dia adalah ini dan disokong oleh data-data yang valid ya. The solution specifically for the farming industry. I strongly believe that in 2050, the conventional way of farming is no longer ideal because it uses up a lot of spaces and would hinder buildings development in the future. Consequently, to replace the traditional way of farming, we need to use the modern one. Therefore, in this project, we decide to use the soilless farming techniques like aquaponic and aeroponic systems. So, for your information, aquaponic is a cooperation between. Okay, so dia dah masuk pada plan sekarang ni. So, apa yang available method sekarang? Available method yang bukan menggunakan tanah, menggunakan tanah terus dekat land yang ini, tapi menggunakan something yang kita boleh buat bukan dekat tanah, maknanya dia ada sistem yang boleh dibuat. Itu aquaponic, aeroponic. So dia orang ni pro dia apa, cons dia apa, pro dia apa, cons dia apa. Plants and fish. It combines aquaculture, which is growing fish in closed environment, and hydroponic, which is growing plant in soilless environment. While aeroponic is the process of growing plants in an air or mist environment. As you can see here, both of them have their own pros and cons. For example, aquaponic is an environmentally friendly system, although we should expect an unexpected failure to occur. While aeroponics might be easy for maintenance, but it depends too much on technology. Due to that fact, we believe that the combinations of these two will optimize the urban farming systems because the cons could be reduced. Thus, increase the probability of these combinations to produce good crops
compared to each system works on its own. Next, moving on to the final product of our prototype, which is Smart Aqua Aeroponic Growing System, SMAX. So this is our SMAX. It consists of functions and sensors present in SMAX, which is claw, fan. Okay, so apa yang perlu improve dekat sini? Sesuai dengan cikgu explain tadi. Sebelum masuk pada produk ni, betul-betul pada produk, apalagi yang step apa yang perlu kita tunjukkan? Ada yang boleh jawab? Ini dah terus masuk pada produk dah masuk terus pada solution yang dia orang nak propose ni, which is smart agroponics. Tapi sebelum tu apa lagi proses yang lebih baik tu kita tunjukkan apa? Ada yang boleh jawab? Produk yang dah ada, tadi ada sistem tu kan, ada sistem aquaponik dan aeroponik tadi tu ini. Tapi setelah lepas tu, brainstorming, betul. So brainstorming dulu sebelum masuk pada produk, the final product ni. So apa dulu yang ada dalam ni kita, dalam idea design kita. Pasal mungkin bukan satu design aja. Dia mungkin ada beberapa design yang kita nak propose. Itu lagi bagus lagi, instead of terus tiba-tiba jadi satu produk. So brainstorming dulu. So kena tunjukkan, okay, idea satu adalah ni. Kita nak buat macam ni. Idea dua buat macam ni, macam tu. Okay? Alright? So betul brainstorming Adeline. Okay? Dan sini masuk, lepas kita pilih itu baru masuk pada the final product dan kita explain komponen-komponen dia yang penting apa dan sebagainya. So ini pakai AR, yang dia orang ni buat pakai AR, tapi nanti awak buat pakai video mana nanti kena buat pakai keynote dan tunjukkan macam mana sistem ini bekerja. Pressure level, fish feeder, temperature sensor, basket, rain sensor, and more. Let's moving on to AR demonstration. Hi. Let's say that the seed planted has turned into a baby plant. The baby plants will be then transferred into the hydroponic cups so that the baby plant can turn into a fully aquarium water just occupied. Fish waste quickly transform into. Okay, ni AR demo ni pasal dia So orang that's pakai AR. how SMAX works. This is the plant's pathway and also water flow that has been presented earlier in the demonstrations. Let's move to the scientific reasonings. While building SMAX, we do have concerns such as when the ammonia or the fish waste would be too toxic to both plant and fish. Therefore, we took that into consideration and studied the science behind it. We found that in most environments, ammonia from fish waste quickly transform into nitrite. How does it happen? It is because microbes, the nitrifying bacteria in solution, add oxygen to the ammonia. Okay, so ini fakta apa nih? Dari STEM tu dia fakta apa? Science, Technology, Engineering, and Mathematics. So yang dia orang present ni fakta apa nih? Teknologi ke, engineering ke, atau matematik, atau science? So ini science ini fakta science. Ini baru masuk. So mana yang kita propose tu ada background dia, ada background ilmiah dia. Secara science tu apa? What happened? Ini secara science. Okay. Addition, hydrogen ions are produced from form of natural radiation. It might also be a concern on whether the plant can still undergo dark reactions with the presence of light, but after we make some studies, as long as ATP is available, dark reaction could still happen even when there is light energy. Next, for our system current setup, well, now we have 3 levels, as you can see earlier in the demonstrations, and the diameter and the length of the SMAX is around 1.5 meter. The width is around 1 monitored in real time from SMAX is. Okay, so ini masuk mana nih? Komponen mana? Yang plant itu ada berapa? Ini masuk apa nih? Ini macam mana dia put layer by layer, berapa tingkat tu dia buat.
Lepas tu nanti udara tu masuk, ada kipas dekat sini, pasang kipas supaya dia punya circulation udara ni. Ini semua masuk engineering lah. Masuk dalam engineering. So dia gabungkan semua itu untuk apa tu? Untuk buat the system. So ini boleh masuk engineering dan boleh sebagian masuk dalam science juga. Boleh masuk dalam math, tapi sikit lah. It's not really math secara math itu, tapi dia lebih pada engineering. 1.5 meter, the width is around 1 meter, and the height is around 2.5 meter. Next. Also for the features, last but not least, our specs also have app features where the data from the sensor such as light. Ini dia pasang sensor, lepas tu nanti dan sensor ni capture data dan semua ini masuk mana? Komponen apa? Sensor tu dah sedia ada. So, tinggal beli je, pasang sensor, lepas tu nanti boleh buat sikit, pakai nak capture data, buat app sikit, masuk dalam handphone dan semua tu dia pakai apa? Ya, teknologi. So ini boleh masuk dalam teknologi. Maknanya, teknologi yang available already dekat market, terus pakai, embeddedkan masuk dalam sistem. Okay, so teknologi yang dia pakai ini adalah teknologi sensor tu kan? Sensor tu untuk detect temperature ke, untuk detect humidity dan sebagainya. Teknologi udah ada, apply-kan, masukkan dalam produk. So ini adalah aplikasi teknologi. Very good. And temperature sensor will be directly monitored in real time from the phone's owner. And to summarize our presentations about our project SMAX, repeating the research questions, when 10 billion people inhabit Earth in 2050, how can we produce food for all when there's limited land for agriculture? And our objective is to create a... Okay. So clear dia punya ni tadi ya. So apa tu? STEM element, application of STEM element masuk masa dia buat the build itu ya. Okay, ada soalan? Cikgu boleh share lagi yang lain supaya clear. Ada soalan dulu? Kena banyak tanya supaya paham. Dia kalau tak tanya paham. Tadi apa Ustaz Syuk tadi? Dia punya ni ilmu itu adalah soalan. Betul. Kunci kepada ilmu adalah soalan. Pada ilmu adalah soalan. Very good ini. It's a very good ini. Kalau bahasa Mak Saleh itu inquiry based learning. Ya, betul. Dalam tradisi Islam itu dah ada. Dalam tradisi Islam itu dah ada. Kunci kepada ilmu adalah soalan. Tapi orang-orang Barat dia buat istilah yang lebih ini sikit ya, lebih catchy sikit. Inquiry based learning. Ada soalan? Apa soalan yang awak akan tanya pada saya? Bukan ada soalan, tapi apa soalan yang awak akan tanya pada saya? Okay, Doktor, kita ada soalan di chat. Untuk video memang kena ada heading tu ke? Build plan, summary and so on. Ada lagi bagus. So clear, dia punya step nanti clear. Lagi bagus, kalau ada lagi bagus. You don't have to say this is explore, tak apa, just bagi ini aja, explore satu, okay, motivation dan semuanya. Tak ada pun tak apa. Tapi clear lah dia punya research question dan sebagainya. The flow masa kita tengok pun kita dah tahu, okay, ini dia punya ni, dia punya step-step semua. Okay. Harapnya dapat. Okay, alright, very clear. Thank you, Adlin Khalsiri. Alright. Okay, Doktor, kita ada soalan kedua. Teacher, it is acceptable if our project does include all aspects of STEM. For example, our team only focus heavily on science and technology or engineering aspect. Boleh aja, boleh. Pasal memang kita tak boleh semua tu akan ada. Dia akan
dalam setiap project itu nanti dia akan berat kemana. So portion itu akan lebih banyak mana. So portion dia akan lebih banyak pada science, atau portion dia akan lebih banyak pada engineering. So dia akan lebih banyak portion yang mana yang kitanya. Tapi kadang-kadang keempat-empat ini dia secara implisit pun dia dah tergabung secara natural. Macam engineering itu dia sebenarnya dalam engineering itu ada juga aspek mathematics. Masa kita tentukan nak buat structure itu macam mana kan, aspek matematik itu dah ada dekat situ. Cuman kita tak tunjuk dia secara calculation. Kalau awak nak tunjuk secara calculation, itu dah nampak mathematics dia kan. Mathematics dia dah nampak lah, walaupun dia let's say tadi macam tadi dia buat storage tadi untuk tumbuhan tadi yang smart agriculture tadi, berat dia 200 kg. Okey, berat dia 200 kg, maknanya dia dah pertimbangkan kan dengan berat 200 kg itu macam mana secara portability, nak pindah sana sini senang atau tak dan sebagainya. Mungkin dia tak tunjuk secara matematik, tapi kan the way dia decide dia come up dengan that kind of weight, itu dah matematik secara ini. Ada juga projek yang heavily on the mathematics, macam projek yang analisis data. Kalau buat apps yang betul-betul analisis data, and then data tu boleh come up dengan something yang useful untuk bagi alert pada customer dan sebagainya, positive danger dan sebagainya. So analisis data tu adalah heavily on mathematics. Dekat situ projek dia memang heavy on mathematics. Pasal dia nak analisis the data tu. So perlu signal processing, perlu statistik, mathematics dan sebagainya. Boleh faham . So it's not necessarily semua kena ada dan tunjukkan heavy benda tu, tapi satu atau dua tu dah boleh jadi. Maknanya awak heavy on apa? Science and technology, tunjukkan. Dia lebih pada integrated STEM. Maknanya semua tu integrated, tapi heavy tu on mana? Science ke dan teknologi, atau engineering dan mathematics, atau dan gabungan dan semua tu. Alright. Ya, depend on the projects, betul. Okey, saya nak share tadi. Ada lagi? So kita tengok lagi yang lain. Okey. MRSM Kuantan. Oh, ni dah ada ya MRSM kat sini. Ni boleh. This idea of our project is that we innovate the usage of drone by carrying a lightweight portable broadband that can provide internet services without any issues. The main objective is that we want to solve the inequalities behind internet accessibility in Malaysia. Okey, so ni apa cerita dia? Apa cerita dia ni? Tadi dari awal tadi dia tunjuk ini internet usage Malaysia spike as COVID push more people to go online. So maknanya penggunaan internet jadi lebih tinggi pasal semua orang dekat rumah, tapi dekat area yang remote susah dapat internet. So macam mana solution? So this one is a very good project. The communities living in rural areas are underprivileged, unlike majority of us living in urban cities. Truthfully, internet plays a huge role in shaping the community to be educated with knowledges that will prepare them for the outside world. However, because of internet accessibility inequalities, most of the have tried in our daily lives, as it forms some kind of attachment to ourselves. Internet is widely used for social networking, online shopping, businesses, and most importantly, for education. Since the COVID-19 outbreak, it really changed our daily routines. Okay, so ini suggestion dari cikgu. Kalau cikgu tengok ni, ini sepatutnya kena ada dekat depan ni. Yang animation ni, ni semua ni, almost equal to the spirit, bla bla internet ni, ini story ni kena ada dekat depan. So jangan cerita lagi tadi, okay, kami punya projek, asal ni tadi video dari presentation. So jangan jadikan ini sebagai rujukan. Tapi kalau awak buat video, the final product of your video, yang ini kena story ini kena dekat depan. Okay, di story kena dekat depan.
possible to separate So the ni use very of clear, internet apa in our problem daily ni very lives, clear. as it forms some kind of attachment to ourselves. And the difficulties of learning virtually due to poor internet connection, Okay, ni data especially semua. in rural areas, because even though we are not in the same boat, Ya, but source on the dia same storm. Department of Statistik Malaysia. From the Department of Statistics Malaysia, internet users had exponentially increased by year. In Pita Sabah, students in rural areas had to use a long bamboo stick as an internet Ini yang pole case and climb up a student tall naik atas tree pokok tu. instead of night in order to have a good connection. To solve this problem, we innovated the usage of drone. This drone was equipped with a portable broadband. Okay, so yang ini juga sepatutnya kena ada brainstorming tu apa nak buat, tapi dia dah come up dengan produk. So yang ini application apa ni? Ada solar panel, ada wireless broadband, ada drone. Ini elemen mana nih? Ya, ini teknologi ya. So elemen teknologi. Walaupun secara solar panel ini ada juga sains dia kan. Sains dia ada juga. Kalau kita nak lebih detail lagi, maknanya dekat solar panel sendiri itu pun ada sains dia ya. Oke, nak dekat mana nak letakkan semua itu udah masuk sains dia lah. Tapi teknologi itu kita pakai. Solar panel dah ada, pakai drone, wireless broadband, itu semua teknologi dah ada. Embedded kan masuk di situ. Nanti drone ni dekat mana position dia semua supaya dapat cahaya yang lebih maksimal dan sebagainya. Itu masuk sains. Instead of night in order to have a good connection. To solve this problem, we innovate the usage of drone. This drone was equipped with a portable broadband and can provide internet for them. Students in rural areas now didn't need to worry about any poor internet connection as we implement the usage of technology to increase productivity and lower the effort to find a suitable internet connection. Hence, with our new innovation, everyone now can have a better connection. The network is extremely expensive and difficult, because thus applicable to rural areas. Nah, ini pakai AR ya. Pakai AR. So yang awak buat ni tak semestinya pakai. Kalau ada yang boleh buat pakai AR dan jadikan dia video macam ni, itu lagi cantik. Kalau ada yang boleh buat. Okay, tapi so kalau tak ada, cukup dengan keynote aja dah okey. The drone can be. Okay, so nanti ni explain komponen-komponen ni explain secara detail apa aja yang pakai drone, ada propeller dan semuanya. Nah, ini dah masuk engineering dia motion, thrust, drag itu dah masuk komponen engineering. Okay. Ini teknologi. Ini landing dekat tree semua ni masuk mana nih? Ada landing port, pasang landing port dekat pokok. So ini masuk mana? Komponen apa? Kenapa dia decide dekat pokok macam tu? Masuk mana nih? Supaya dia boleh landing dekat pokok, dia ada kena landing port. So ini masuk apa? Masuk science ke atau masuk engineering? Atau masuk mathematics? So yang benda-benda macam ni engineering So ini engineering. Okay, element of engineering. Sign off with your high with speed on the top of provide Okay. So clear Kita pergi lagi pada contoh lain. Terus kalau ada soalan boleh tanya soalan. Cikgu nak tunjuk banyak contoh supaya lebih clear lah dia punya. So MRSM tadi, MRSM apa Cikgu Syuk? Kuantan Ya betul, Kuantan. Kuantan tadi dah Cikgu present tadi, awak dah pakai ini tak boleh lagi jadikan itu jadikan projek lagi Jadikan projek lain lah. Nanti kena tengok. Kena buat projek lain. Yang itu dah masuk top 10 masa pertandingan sebelum ni dah selesai, projek itu dah selesai. Kalau nak improve kena betul-betul improve idea yang baru lah. Okey. MRSM Kuantan So jangan pakai projek yang lama. Okey. Satu lagi contoh lah.
Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua juri yang saya hormati. Saya Tengku Iqmah dan rakan-rakan seperjuangan saya, Imran Daud, Aisyah Al-Humaira dan Hasha Husna. Kami dari kumpulan ke arah sekuriti makanan negara. Pembangunan Ambitable Scarecrow bertujuan memberi manfaat kepada masyarakat umum dan sektor dengan bantuan teknologi yang canggih. Tidak terkecuali juga dengan sektor pertanian padi. Selepas melakukan kajian secara mendalam, kami mendapati bahawa terdapat krisis tentang pengeluaran padi di Malaysia. Malaysia ialah pengeluar padi terendah di Asia Tenggara berbanding negara-negara lain seperti Thailand, Indonesia, Vietnam dan Filipina. Krisis ini menimbulkan rasa risau dalam diri kami kerana padi merupakan sumber utama bekalan makanan di Malaysia. Setelah melakukan kajian dengan lebih mendalam, kami telah mengenal pasti punca masalah ini. Okay. So, dia start dengan problem tadi, Malaysia yang paling rendah pengeluaran padi dibanding negara Asia yang lain. Okay. So, itu facts, the facts yang kita tak boleh bantah lah. So, dia orang ambil dari satu sumber, dari satu source, dan dia paparkan. Which is the graph tadi nampak very clear, Malaysia paling rendah. So kenapa dia jadi rendah? Problem dia Puncanya ialah serangan haiwan perosak seperti tikus, belalang, burung dan sebagainya. Oleh itu, kami telah menyenarai. Okay, so kat sini dia orang claim yang jadi penyebab dia adalah serangan hama, pest, which is ini kena hati-hati kena hati-hati karena nanti juri masa menilai itu dia agak kritikal. Betul tak Malaysia rendah itu disebabkan oleh ini? So dia jangan jump conclusionnya bahwa okay, ini dia problem dia. Tapi kalau nak betul-betul nak sebut ini problem, dia kena tunjukkan source dia apa yang mengatakan bahwa Malaysia pengeluaran dia rendah itu adalah disebabkan karena hama. So ini kena ilmiah, kena sebutkan. Ataupun dia Malaysia pengeluaran rendah itu karena lahan dia tak cukup. Dia tak seluas macam dekat Indonesia dan sebagainya. Lahan dia luas dan boleh mengeluarkan padi dengan volume lebih besar. So kalau lahan tak cukup, so projek yang sesuai tadi macam projek yang buat tadi tu, yang buat agriculture yang sebelum ni, yang cikgu tunjuk kita share sebelum ni, yang agriculture, smart agriculture. Kalau problem dia adalah lahan yang tak cukup. So kalau lahan dia adalah, kalau penyebab dia ada pest, kalau ini kan student ni, sekolah ni dia claim bahwa penyebab dia adalah pest. So nanti dia come up dengan solution tu, which is tak connected dengan problem statement, dengan dia punya what is the source of the problem, dia tak connected. So ini kena hati-hati. Kalaupun problem dia adalah pest, kena tunjukkan secara ilmiah dari mana dapat datanya. Beberapa kaedah untuk menyelesaikan masalah ini. Dimusnahkan oleh haiwan-haiwan perosak dengan ratus. Orang-orang yang berfungsi untuk menghalau mereka sudah tidak efisien dan mereka tidak mengendahkan kehadiran patun tersebut. Hal ini kerana patun tersebut tidak melakukan sebarang pergerakan. Oleh itu, haiwan perosak menjadi berani untuk merosakkan padi.
Penggunaan racun serangga perosak ini juga akan menyebabkan pencemaran bekalan air untuk perairan padi. Yang telah kami hasilkan itu scarecrow yang menempati ciri-ciri teknologi hijau serta menggunakan tenaga solar. Jadi ini ialah AR yang telah kami hasilkan menggunakan aplikasi Reality Composer untuk pengetahuan para juri. Okay, so sebenarnya problem statement dia yang scarecrow tadi dah dianggap tak efektif untuk mengusir hama. So dia come up dengan something yang lebih inilah dengan pakai teknologi, so, pakai solar panel dan sebagainya. Jadi macam mana produk kami berfungsi? Kita lihat video seterusnya. Okay, so yang kalau kita just sampai pada keynote kita tak buat AR semua, so boleh sampai pada tahap ni lah. Nah ni, sampai sini. So awak nanti kena tunjukkan how it works dengan lebih detail kat sini. So ni ada motor kat situ untuk pusing ini. Okay. So energi tu diperlukan untuk rotate the ini. At the same time dia ada air keluar tu sekali siram. Okay, so bentuk ni boleh buat bentuk yang mirip dengan scarecrow supaya dia jadi boleh replacement pada scarecrow yang dah ada. Ni sampai pada tahap keynote ni boleh awak punya nanti boleh sampai sini. Kalau yang buat pakai AR dulu dia kena tunjukkan secara AR tu macam mana. So ni elemen apa nih yang dia apply dekat sini? Ada motor, ada bateri, ada solar panel dan sebagainya. Itu elemen apa? Ya, teknologi boleh dan engineering, termasuk engineering juga termasuk juga engineering. Oke. So pakai teknologi yang sedia ada, lepas tu bentuk ni macam mana nak buat dan sebagainya itu dah masuk engineering Aplikasi solar panel dan sebagainya itu masuk teknologi. Oke. So kenapa kita decide pakai solar panel? Pasal ni dia ada dekat luar kan, dekat luar expose dengan cahaya dan sebagainya, kita decide pakai solar panel lah. So itu termasuk sains. So itu something macam tu yang dia kena ni. So kat sini dia ada mathematics tak? Ni. Jadi berapa lama produk kami boleh bertahan? Selepas perkiraan yang serius, kami mendapati bahawa produk kami boleh bertahan selama 15 jam sekali cas. Maksudnya, selepas 15 jam penggunaan tanpa henti, bateri akan habis. Tetapi jangan risau, produk kami boleh diguna semua. Okay, so ni boleh masuk elemen matematik kat sini. So dia buat pengiraan. Berapa lama tahan, sekian jam. So ini ada sikit elemen matematik. So ini kita boleh claim lah bahawa kita ada buat calculation. Okay. Calculation secara ini simple calculation. So ini boleh masuk mathematics. Alright. Okay. Okay, ada soalan? Kalau kita tengok di ruangan chat ni tak ada, Doktor? Tak ada, mana ada very clear lah semua. Ha. Ya, tunjuk satu lagi lepas tu kita ini kan.
Okey, boleh. Ini dari MRSM Typing ya. Saya tunjuk dari MRSM Typing, which is yang menang hari itu. Saya MRSM Typing, Cikgu Syuk ni tak boleh repeat balik projek ni. Baik. Atau student ni dah selesai ya? Student ni dah selesai dah. Oh, Maksudnya okey. student ni dah keluar dari apa orang cakap, dah tinggalkan ni lah. Okay. So tak ada Good. masalah. In around 10 seconds, ladies and gentlemen, a life would be at risk. Someone might be drowning. These 10 seconds are used for a lifeguard to notice this. But you might be the next victim. So as you can see, this is why we are trying to solve this problem. Assalamualaikum, bonjour. We are Cream de la Cream, and we are here to solve the problem of overcoming drowning that occurs in Malaysia. I'd like to give you a snippet on how this topic is going to be discussed. Malaysia, from 2017, 2018, and going into 2019, the number of cases of drowning has not reduced. It has been increasing. And as you can see, half of them are children, half of them occur at rivers, and all of them lead to death. So these are the causes from after sudden rains or sudden high rises of water, other than that, non-parental guidance. So I would like to give you, and imagine if I could give you a lifeguard that would be there whenever you needed it. If there was a lifeguard that could call the police ASAP, if there was a lifeguard that could guarantee your safety, wouldn't that be great? So I would like to introduce to you NEMO 4.0. NEMO 4.0 stands for Neo Emergency Mechanism Offshore. This is a drone, and this drone has aerodynamic principles and also has the inability to move in water. It has artificial intelligence using the camera to detect someone who is drowning, and the speed of it is 4 times an average human who is swimming. Lastly, we have biomimicry characteristics which ensures it to move faster in water. So let's see how the components in NEMO 4.0 actually work. First of all, we have a solar panel. This solar panel becomes the main power source of the drone. And as you can see, I'm sorry, a slight problem. It has supplies green power source for the energy to activate this lighthouse. Moving on, we also have an alarm siren. This is used to aware people about the sudden increase in speed of the current. How do we detect this? We use the water turbine right here. This water turbine not only generates hydroelectric, it also calculates on how the speed of the current actually reduces or even increases at the river. We also have here a float switch. This will detect the sudden rise in water or even rises and decreases of water. This will give an ability for the LED alarm to actually be activated, which occur in the camera. This is used to ensure that the person the drone transforms itself into a river, into a fish, and will swim to the shore to save the person.
And we have the camera. This camera, like I said before, uses the Raspberry Pi to have artificial intelligence. This is used to detect the person more accurately and to throw the float right at the person to ensure for that person to attach on the float to be safe. And lastly, we have Okay, so kalau kita tengok dari project ni, is heavily on technology, technology and engineering. So macam mana teknologi yang ada itu dipakai, lepas itu dengan engineering gabung-gabungkan untuk jadi satu produk untuk selamatkan orang kalau ada drowning. Lepas itu fakta-fakta sains tadi ada so, macam mana apa tu nama dia? Ada arus air, lepas itu dia dapat pusing ni dan sebagainya, itu science dan engineering. As you can see there, we have the cameras, the alarm siren, the water turbine, the float switch, and also the solar panel. Here we have the drone in the air where it uses aerodynamic principles, and in the water where it uses biomimicry of fish to move faster in water. Okay, so biomimicry untuk mimic the shape of a fish. Nah, itu adalah engineering dan juga science. Nah, ini. So ini adalah komponen dari. This is the power to save the person. We have the fish form where it has fusiform shape. We have the dorsal fin which is cut, and also the caudal fin tail which is forked. So these are some of the layouts of the fish that we use to use the water resistance or even air resistance whenever it is moving. Rather than that, we have the downward movement of the back propellers when it is in water. So it makes a higher increasement of thrust, making it more faster to arrive at the victim. Okay, so ini science atau engineering? Aerodynamics ni. Ini principle of aerodynamics Dia macam boleh ini kan juga Bernoulli principle. So makin laju dia maknanya pressure dia makin rendah. Kalau flow dia slow, pressure makin tinggi. So ini Bernoulli principle. So science atau engineering? So boleh dua-dua, boleh science, boleh juga engineering. Efficiently. Lastly, mathematics. We have two formulas as you can see right here. The speed of the drone, where we would like to we would like to adjust the speed of the drone so that if there's a sudden increase of the current where it's more faster and the victim is floating away more faster, the power of the motor for the drone is also increased to make sure the Okay, so ini kira-kiraan secara mathematics. Speed of the drones. Okay, walaupun ni mungkin ada salah sikit. Tapi like I said before, it is 4 times a normal human. Other inventions only double the time. So dia nak kira kalau human, kalau dia 4 kali lagi laju dengan jarak yang sama, berapa boleh dia sampai dengan masa yang berapa. So kiraan secara matematik. Of a normal human. Nemo 4.0, 1, others 0. So ni tengok dia pakai apa ni? Minecraft Ingin Minecraft untuk simulatekan the idea. Boleh. So awak nak pakai whatever ada games nanti. Okay, yang boleh simulatekan the idea tu boleh pakai, record dia jadi video, masukkan embedded dalam awak punya presentation, the final video. Boleh. For the second round, Nemo 4.0 has the ability to send a signal straight away to the authorities, having no middle person. If rather than a person who has a middle person to be able to communicate with the authority, 4.0 is automated. Other inventions such as USAFE right here uses a remote control where it needs a person with high knowledge to actually move the robot to save the person. So yet again, Nemo 4.0 is more efficient into saving the person instantly. Nemo 3, others 0. Thermal camera where it can detect the warmth of a person in the river to make sure that there is a person at night. Okay, so thermal camera. So ini prinsipal dari apa? Dari engineering ke atau dari teknologi atau science? Decision yang dia orang pakai nak pakai thermal camera. So itu apa dia? Dah masuk science boleh masuk science juga. Makna okay, masa dia karena dia malam dan sebagainya.
So thermal camera dia boleh detect karena dia warm daripada itu dia boleh detect. So ini boleh masuk sains, pakai teknologi yang sedia ada, thermal camera. So nak mana nak letak, engineering. Macam tu. Okay, dekat produk tu nak mana dia, position dia dekat mana. Dalam air ke atau di atas air, itu dah engineering. This makes sure that we can save people even at night. NEMO 4.0 4.0. Okay, so perhatikan macam mana animation tu dia buat untuk simulatekan the idea of thermal camera. That we can save people even at night. Okay, so ni buat pakai animation ni. Okay, ini bergerak-gerak macam ni ke sana. Saya rasa pakai Keynote atau saya rasa pakai Keynote ni. Pakai Keynote je doktor. Pakai Keynote aja ni kan. Cuman yang warna yang agak ini kalau malam macam mana, so ni ada nanti buatlah. Awak kena kreatif nak buat ni macam mana. 0. NEMO 4 ada 0. NEMO 4.0 wins this game. So I would like to say, whenever there's someone who's drowning, always depend on NEMO 4.0. We would like to show you how NEMO 4.0 works using the Reality Composer. Okay, so clear dia punya animation tu banyak dan sebagainya untuk explain what happened very clear. So that's why yang MRC ini dapat tempat pertama lah masa kita buat STEM pertandingan STEM idea dengan menggunakan augmented reality maksudnya. Okay, saya rasa cukup kalau kita lanjutkan dengan soalan-soalan kalau ada. Sudah clear tadi elemen-elemen macam mana kita nak buat build. Okay, kena tunjukkan the process very clear, the mechanism dan sebagainya. Just tunjukkan, tak payah, karena ini pakai AR yang beberapa contoh yang cikgu tunjuk tadi pakai augmented reality, tak payah sampai situ, tapi tunjukkan dengan Keynote the process dengan clear. Apa proses tu step by step. Macam tadi ini nak selamatkan orang drowning tadi, apa step dia. So kalau ada orang drown, nanti dia akan detect the signal tu pergi mana, proses tunjukkan pada Keynote aja. Tunjukkan pada Keynote dengan very clear, masukkan awak punya voice over, sound effect kan ada supaya dia nampak secara realiti dia lebih sesuai. Kalau ada sound effect dia akan sangat beza dia punya feel nanti. Kalau ada orang drowning makna ada sama-sama terdengar orang minta tolong dan sebagainya, suara air, sound effect itu nanti cikgu akan ajarkan macam mana nak buat dengan GarageBand. Okey, kalau ini saya rasa saya kembalikan pada cikgu Syuk. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada Prof. Madya Teknologis Dr. Azmar Putra atas perkongsian yang diberikan berkaitan dengan STEM design process, iaitu step yang ketiga dan yang keempat, build and evaluation. Okey, sekali lagi terima kasih Dr. Azmar. Baik, sebelum kita mengakhiri sesi kita pada pagi ini, pada semua peserta-peserta yang belum lagi join kita punya grup Telegram, anda boleh gunakan QR code atau anda boleh gunakan smartphone anda ataupun iPad untuk scan QR code yang saya tengah paparkan sekarang untuk join grup Telegram kita, yang mana kalau saya sempat semak tadi kita dah ada lebih daripada 151 ni yang ini yang semalam punya bilangan. So boleh ajak semua rakan-rakan sebab kita akan sampaikan semua informasi berkaitan dengan pertandingan dan juga perubahan dan sebagainya melalui grup Telegram. Okey, malam ini tepat jam 9 malam ini tepat jam 9 malam
kita akan bersama dengan Cikgu Tuan Nur Hilwani binti Tuan Husin dari MRSM TGS Tun Ghazali Syafi'i dan juga Puan Cikgu Nur Azila Azmi dari MRSM Sungai Besar yang akan berkongsi dengan kita, dengan pelajar-pelajar semua berkaitan dengan Keynote. How to use Keynote, Stunning Presentation with Keynote, itulah tajuknya. Jadi saya mohon pada semua peserta untuk memastikan iPad anda dalam keadaan terbaik. Maksudnya bateri tu 100%. Okay, kalau ada Apple Pencil tu dalam ada bateri dan sebagainya lah. Okay, dan insyaAllah kita akan jumpa pada malam ini tepat jam 9 malam. Link akan diberi menggunakan grup Telegram. Dan seterusnya adalah sesi bergambar. Jadi saya mohon pada semua peserta untuk onkan kamera anda supaya saya boleh ambil gambar. Okay, saya stop share screen. Okay. Saya bagi masa dalam 10 saat untuk anda semua bersedia. Tak ramai yang nak on ni. Okay. Alright, terima kasih pada semua yang dah on kamera. Ada yang di tepi pantai ke tepi tasik ni. Julia Azhar macam tepi pantai pun ada. Okey, yang tengah bercuti. Baik, saya dalam kiraan 3 2 1 senyum. Janganlah serius sangat nak ambil gambar ni. Koma ni. Okey, serius benar ambil gambar. Baik, 3 2 1 senyum. Okey, page pertama selesai. Boleh freestyle pun boleh, tak ada masalah. Nak buat piece ke apa ke. 3 2 1 senyum. Okey, macam tu lah. Barulah handsome. Okey, yang ni tak ada. Yang ni tak on camera ni. Page kedua ni. Okey. Page ketiga pun tak on camera. Come on, page keempat. Page kelima. Okey. Alright. Last one. Yang ini sekali lagi. Dalam kiraan 3, 3, 2, 1. Alright. Okey. Jadi itu sahaja dari saya. Saya sekali lagi mewakili pihak MARA, okey, bahagian pendidikan menengah, ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua peserta. Khususnya terima kasih kepada penceramah kita Prof Madya Dr. Teknologis Azma Putra atas perkongsian yang diberikan pada sesi pagi ini. Jadi kepada semua peserta, jangan lupa pukul 9 malam kita akan berjumpa sekali lagi untuk hands on punya pula. Okey. Sesi pertama, bengkel pertama kita dah dengar tentang STEM. Bengkel kedua pun sama, kita dah dengar tentang proses STEM, design proses. Dan bengkel ketiga, malam ini kita akan hands on tentang ataupun berkaitan dengan Keynote. Okay, jadi itu sahaja dari saya. Kita tangguh kita punya majlis dengan tasbih kafarah dan juga suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.